Borpung pen Chokihola an kevang bom ahut gari kachingkoi ajok bangphli ahiring tangrak areng ahu keso. DMCH along si chelang bomlang. Chokihola Police Station angkang keparlo Borpung arat atum Chokihola ahavar an kevang bom ahut ihum Tata Mobile agari pen kachingkoi ajok kachethapdun bangphli atum ahiring tangrak areng ahu kesonang. Birta keripdunlong ateng ke non amat bangphli keso atum aphan kecheng ahut Golaghat si kelang ahem paledamlo. Seta haladak oxygen kave mate ICU kave ajok puthot Diphu Medical College and Hospital along an van nangkoklo. Lapen non amat si langpon bomlo puta chinidun. Lapu inut abang aphan ke Chokihola si kelang ahem si langponlo. Laso abirta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pabitra Rongpi aphan kesung kephovek atum pen birta piponsi tongsekot pen MAC Pabitra Rongpi tame kesodet atum aphan si kelang aphan kerapdun aphan lamchak piponlo lapen kenangsot an cherapdun pu puta pherangke aphan nangpachinidun. Laso ahuni kephonang along bangphli along Sarolin Taropi, Lily Rongpharpi, Ram Rongpi, Kahan Kropi lapen Klolin Taropi pusi chinidun. Alangtum ke Sarthe Timung, Kaplang Tisso arong amekar puta chinidun. Birta ketok bom apor ahut ke kithi kejang avelang. Setame areng ahu keso ahiring tangrak ajok ICU ansi si chelang nangbomlo puta birta ripdunlo. Oi, pini lila kam klem pila hospital along utpat mat nangtong thekdetlo. Nalo Diphu si do ma? Oh, Diphu kalilo, ladak non inut abang tudap he. La kachingkoi pen ar-om sop sop angko. Apu bo angso chirui thukit tang ho, anke laso kepangthum dam non si nangli lang dak block hospital abang ho. Kalang lo. Bang ko-an lo ini, bang ko-an lo ini ke? Ini ke bangphli le he yo. Areng ahu keso binong ke anta baki bat atum ke? Ha? Baki bat atum ke? Baki bat atum abang ke lapu pakka pakka he. Kalang ma. Ante latum Chokihola. Anke amen neli nangthan jirpo. Chokihola tong dam ma, Borpung si damlo? Borpung pensi Chokihola kevang. Kalang di? Anke la ilitum le kopine news ke-en he, laso arleng si chingkoi thok. To na pisa amen kula. To amen akul kado yang than ji. Ha? Sarolin. Sarolin. Hello, sir. To, kopi api? To, ne recording dolo? Oh, Sarolin Taropi. Anke Ram Rongpi. Ili Rongpharpi. Ako, ya. Klorin Taropi. Latum arong ke konat lo? Latum arong ne nangthan bode hala Ram Rongpi, Ili Rongpharpi ke lake Sarthe Timung. Anke hala, kalang hala Sarthe ya, piso men men le. Oh, Kahan Kropi. Anke la Sarthe Hanse. La-an lo. Kalang di? Latum abang ke dak Daplang Tisso arong he. Koi Tisso arong. Ante non mat ka, ala, mama si dak si parideng dunlo? Non si parideng dun ke nelitum ala yo. Kalang ma. Ante, ala, neli MAC sir ke, kono? Birta pilo ma? Oh, pilo neli, MAC aphan thanlo, thanlonglo. Bisi nangpulo? La, non mo bang dulu, kaya le, to, ora, Golaghat nangdunlo. Kalang ma. Setame. Golaghat si pon ma, tangte Diphu si ponlo? Neli nangthanpo, Golaghat ponlo mati. Golaghat ponlo, mangke hala dak ke room khali avedetlo, ako oxygen de he. Ave, amatsi ako inut aphan abangke la oxygen nangne aphan abangke dak Golaghat tekang duklo. Ke hala oxygen nangji atum an abangke Diphu pondetlo. Ko-an injurlo latum hala oxygen nangji atum abangke? Injurlo lake. Anke hala dak Diphu ta non birta along ateng pote hala inut abangke keturok puta. Kalang ma. Oh, tu, pi abang. Ante labang ke amen pulo la, keturok pu abangke? Mo neli nangthanlo ti, Kropi yo neli ta. Amen ke, pumina de hala Sarthe piso amen. Roji. Oh. Sapi. Sapi. Sapi Kropi. Sapi Kropi di. Chok, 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 chok. Ante non hala hem chipondet abang ke non atum arideng non vanbomlo ma? Non vanbom abang ke lake. Video calling ni nangkorpo dak dolo. Kalang ma. Lake Chokihola hospital alongsi dolang. Oh, dak dolang. Hijik jamlo. Alam ma hijik jamlo. Laphan keponji konatlo ini ke? Laphan ponji mane non biji hong ni kopi pujo. Anke laso area pi tong pi ne dak un-e ne un-e ne un-e pute Diphu ta kepon nangkok ke ya. Kalang di. Siap, siap.